Tere õhtust, sõbrad, on reede, 15. september, eetris Tallinna uudised. Põhja-Tallinna elanike häirib jätkuvalt ebameeldiv lõhn. Haisu ilmingud on palju tugevamad ja siis tulevad ka need põhjatuuled, kirdetuuled. Homsel maailmakoristuspäeval saab iga üks anda oma panuse, et tulevik oleks prügivabam. Südamele tahaks panna seda, et prügikoht ei ole looduses, et kas te sorteerite või te ei sorteeri, igal juhul peab see minema prügikasti. Põhja-Tallinna elanikud vaevlevad juba mitu aastat halva lõhna käes. Mõõtmistulemused kinnitavad, et õhk on aga normi piires. Elanikud on aga teisel arvamusel. Maikuus paigaldati Sitsimäele seirejaam. Kuu aja jooksul õhupuhtuse norme ei ületatud, kuna tuulte suund muutus. Need normid, mis on kehtestatud seadustega, need on väga kõrged. Ja teiseks ootame nüüd sügist talve, kui ka elanikud on öelnud, et need haisu ilmingud on palju tugevamad ja siis tulevad ka need põhjatuuled, kirdetuuled ja me peaksime selle analüüsi uuesti tegema. Keegi meist ei taha elada kohas, kus pidevalt on õhus halb lõhn. Põhja-Tallinna elanikele on see aga juba 10 aastat olnud probleem. Väiksemgi õhu muutus on häiriv. See oli kevade pool oli ka väga tihedalt. No niisugune bensiini või masuudi haises oli nii kohutav, et see, mina elan Karjamas ja see oli kuni trammi peatuseni tervese kvartal haises. Keskkonnaameti juhataja Rainer Vakra kinnitab, et tegemist on tõsise probleemiga. Põhja-Tallinnast on halva õhukohta tänavu laekunud üle 400 kaebuse. Selle sügisel uuest alguses me esiteks jätkame mõõtmistega. Teiseks väga oluline samm on see, et oktoobris üks ettevõte paigaldab gaaside puhastamise seade, mille üks eesmärk ongi lõhnade oluline vähendamine. Õhus leviva halva lõhna puhul on oluline teavitamine. Tuleb öelda kuupäev, täpne asukoht ja kellaaeg. Kõik andmed talletatakse ja see on info järelduste tegemisel. Nagu ka inimesed, vajavad kodused lemmikud õiget kohtlemist. Paraku kipub loomaomanikel teadmisi nappima. Väärkoheldud loomal võivad nagu inimestelgi tekkida vaimsed probleemid, mida võib olla keeruline kõrvaldada. Kuidas hoida koera inimesi hammustamast? Tegelikult on hammustava koera puhul tegemist peremehe möödalasuga. Miks ta läheb oma agressiivse loomaga näiteks, kellega ta ei ole kas pidevalt trenni teinud või on see loom näiteks ta on tundlik autode helide peale või on tal midagi valutab. Näiteks tihti peal ongi probleem selles, et näiteks on kõrvapõletik ja siis üllatutakse, kui loom ründab, kui keegi puutub ta kõrva. Tallinn on järjepidevalt liikunud selles suunas, et inimeste kõrval oleks ka loomadel linnas hea olla. Tallinnas on koerte kiibistamine kohustuslik juba 2005. Ja kasside kiibistamine 2015. Aastast. See on parandanud olukorda väga palju, sellepärast, et enamik loomi ikkagi pigem jõuab oma koju tagasi, kes on olnud registreeritud. Et kindlasti peaks inimesed üle vaatama, kas nende loom on ikkagi registreeritud ka nende nimele ja kas kõik kontaktandmed on seal olemas. Täna ja homme toimuv loomade heaolu konverents on pühendatud loomade kaitsmisele ja päästmisele. Tänavu räägitakse spetsiaalselt linnaloomadest ja nende vaimsest tervisest. Õudselt kurb on nentida seda, et näiteks kasse millegi pärast satub täpselt sama palju jätkuvalt varjupaikadesse kui 10 aastat tagasi ja me kuidagi moodi ei saa aru, millest see küll tuleb. Ikka on probleemiks nii nimetatud kassi- ja koeravabrikud. Eilegi võttis põllumajandus- ja toiduamet omanikult ära 10 kassi ja 3 koera. Loomad toimetati varjupaika. Iga aasta septembri 3. reedel toimub üle maailma parkimise päev. Ka Tallinnas olid täna mõned tavapärased parkimiskohad autodele suletud ning muudetud hoopiski mõnusateks ajaveetmiskohtadeks. Kesklinna linnaosavalitsuse ees Nunne tänaval oli ülemaailmse parkimise päeva puhul parkimiskoht autolt ära võetud ning asemele tekitatud elutuba. Tegu on Eesti Kunstiakadeemia tudengite korraldatud ühepäevase sekkumisprojektiga. Tallinnas on ikkagi pigem sa näed rohkem autosid võib-olla vahepeal isegi kui inimesi ja see idee ongi see, et võtame ühe parkimiskoha ära, inimesed saavad seda siis ise kasutada ja autode seisukohalt tegelikult võtta see üks parkimiskoht ära, ega see ei
see ei ole ju nii suur kadu. Samasugune aktsioon toimus ka Põhja-Tallinna linnaosavalitsuse juures, kuhu oli püsti pandud mängupark. Nõmme linnaosavalitsuse juures oli aga autoparkimiskoht asendatud hoopiski minigolfi väljakuga. Siin saab mängida sellist Tallinna linna ehituse teemalist minigolfi. Järgmisel aastal loodavad aga korraldajad parkimispäeva ettevõtta juba palju suuremalt ja käidavamates kohtades. Praegu me oleme siin parklas, aga selline klassikalisem viis seda üritust pidada on siis tänavaäärsed parkimiskohad, just mis on autodele mõeldud, ja muuta need siis üheks päevaks kas pargiks või mõelda sinna mingisugune tegevus välja, mida sa tavapäraselt seal parkimisplatsil võib-olla ei teeks või üldse selles piirkonnas. Kõige esimene parkimise päev leidis aset 2005. Aastal San Franciscos. Sellest alates on idee septembri 3. reedel muuta parkimiskohad jalakäijate ruumiks levinud üle maailma. Tallinna kesklinn saab 30. juubeli puhul 40 puitkiike, mis riputatakse sügisel erinevate parkide ja haljasalade puuokstele. Ühe- ja kahekohalistel kiikedel võib juba praegu kiikuda 13. kesklinnapargis. Igasse kohta sai vastavalt võimalusel üles 1-2 kiike. Aegna saarele riputati neid 3. Alates 18. septembrist kuni 8. oktoobrini saavad kõik tallinlased esitada ettepanekud selle kohta, milliseid projekte võiks linnaruumis ellu viia järgmisel aastal. Rahva hääletusel selgitatakse välja ka võiduideed. Tornide väljakul homme toimuval lõikuspeol pakutakse võimalust valmistada hoidiseid ja imetleda linnaaedu. Pere orienteerumismängul saab linnaga tutvuda ühistranspordi kui ka jalgrattaga. Lõikuspeol saab näha vilju ja lilli, mida suvi otsa linnatingimustes külvatud ja kasvatatud. Kätt võib proovida erinevate hoidiste valmistamisel. On terve päeva töötav väliköök, kus toimuvad erinevad hoidiste töötoad. Linn ja loodus peavad rohepealinnas käima ikka käsikäes. Siin tornide väljaku kõrval asub linna aed ja enne imet vastu vaatab mulle maasika peenar ning siin on ka üks juba küpsenud metsmaasikas, kuidas maitseb. Täitsa küpse. Linnamüüri kõrval silmab erinevaid peenraid. Suvi otsa hoiti elus aiakujundusvõistlust. Nüüd selgub parim kasvataja ja jagatakse näponäiteid aiapidajatele. Näitame siin samas nende aedade peal ette ka, kuidas oma aia eest sügisel hoolitseda. Milliseid taimi tagasi lõigata, kuidas neid teha, kuidas neid jagada. Osaleda võib orienteerumismängus. Üks korraldaja Jaagup Painsalu kinnitab, et kõik kontrollpunktid jäävad kesklinna piirkonda. Läbimiseks võib kasutada ühistransporti ratast, kui liikuda jalgsi. Ja siis saabki iga inimene saab ise valida, kas ta liigub ühistranspordiga ja jala või siis jalgrattaga. Ühistranspordile panustajatel tuleb vaadata, kuidas kontrollpunkti kõige kiiremini jõuab. Et see ühistransport on selline võimalus, et kiirendada enda raja läbimist. Start on laupäeval kell 12 tornide väljakul. Registreerumine algab 2 tundi varem. Ameerika Ühendriikide suur saatkonna eestvedamisel avati täna Koldepuieste putukaväilal ajutine tolmendajate näitus. Miks tunneb aga USA suursaadik huvi just Tallinna linna bioloogilise mitmekesisuse vastu, kohe saame teada. Ütle mulle, kes või mis on tolmeldajad? Tolmeldajad? Jah. See on putukad, jah. No, nagu mesilane ja liblikas ka, jah. Tõepoolest tuntumad tolmeldajad on erinevad putukad, aga ka näiteks linnud ja isegi hiired. Täna tolmeldajate uurimise välinäituse avamisel tutvustati esimesena kooliõpilastele, mida tolmeldajad linnas teevad ja miks neid siin vaja on. So you have a possibility to go out during the school day. How do you like it? In my opinion, it's a nice way to skip one biology lesson. Näitus avanud Ameerika Ühendriikide suursaadik avas teema õpilaste jaoks hoopiski uue ja isikliku nurgalt. Putukate tundma õppimine on suursaadiku sõnul olnud tema kirg teismeast ja täna on tema meelistegevus mesindus. My Estonian bees are my most successful bees ever. I had 2 hives and I spun 180 kilos of honey.
So that is 3 or 4 times more successful than my hives in the US or in Ukraine. Koostöös linnaekspertidega valiti tolmeldajate näitus asukohaks ehte ja kolde puieste vaheline putukaväila ala, kus ei pea minutitki viibima, et märgata mõnd tolmeldajat. Tegemist on ühe ääretult kena keskkonnaga, eriti praegu sügisel, kus on siis sügisene niitmisaeg käimas. Ja see ruumilõik on veel unikaalne selle poolest, et see on esimene, mis läheb ehitusse nüüd siis loodetavasti veel sellel aastal. Nagu ka kohapeal plakatid viitavad, kavandatakse sinna uueks aastaks pelgu ühisaeda. Tolmeldajate 14 moodulist koosnev näitus on aga avatud tänasest kuni oktoobri lõpuni. Homsel maailmakoristuspäeval on võimalus igal linlasel anda oma panus, et meie keskkond prügi vabam oleks. Tänavu keskendutakse kalmistute ja mereäärse ala koristamisele. Homsel maailmakoristuspäeval osaleb Eestis vähemalt 465 kooli ja lasteaeda. Igal aastal on üha enam maailma koristajaid enda aktsiooniks kirja pannud. Tänav on Eestis oma osalemisest teatanud üle 52 000 inimese. Me otseselt prügikoguseid ei loe, sellepärast, et selle kokkuarvutamine on suhteliselt keeruline, kuna koristatakse üle Eesti, aga ikkagi olulisel määral saame me prahti kokku kogutud, pluss see mõtteviisi muutus ja sellele probleemile tähelepanu juhtimine on tegelikult kõige olulisemade. Eriline rõhk on tänavu kalmistute koristamisel, kus kahjuks väga palju prügi tekib. Tallinna kalmistutelt korjatud prügist tehti Talliskivi loomelinnakusse ka installatsioon. No, eks see siin praegu on natuke nagu kontsentreeritud kujul ja kalmistul on ta sageli siis rohkem laiali jaotatud, aga noh, näiteks tõesti liivakalmistu on 110 hektarit või isegi natukene rohkem, et sellisele suurele maa-alale ja sinna kõrvale ja siis ütleme ka kalmistu aia taha mahub nii mõndagi. Palgi paneb südamele, et kalmistule midagi viies võiks kohe mõelda, mis sellest esemest saab. Ta ise sooviks, et kalmistu innatar oleks juba selliselt oodatud, et sellest prügi alles ei jääks. Kui ma siin 4,5 aastat tagasi hakkasin uurima, et kas meil on üldse selliseid küünlaid, mis otsast lõpuni ära põleksid, et nendest ei jää mitte mingisugust märki maha, siis reaalsus on see, et ei olnud siis, ei ole täna ja ei ole suutnud ühegi tootjaga veel sinnamaani jõudagi, et lahendused oleks olemas. Lisaks kalmistute koristamisele on tänavu fookuses Läänemeri. Paraku on Tallinnas veel mitmeid prügirohkeid mereäärseid piirkondi. Näiteks linna hallis sadama poole jääv võsa, kus täna juba Omniva tiim maailma koristusega algust tegi. Milline pilt avanes siis? Kas ootasite midagi sellist? No ikka palju on, ikka väga palju on. Ma ei oska öelda, mida ma oskasin või osanud oodata, aga selge on see, et tööd jagub. Tallinn ja Eesti võiks puhtam olla, aga eks me siis anname oma väikese panuse. Kus oma kodu lähedal ise homsel koristuspäeval osaleda saab, võib vaadata maailma koristuspäeva kodulehelt. Seal samas saab end ka registreerida. Mitmes Eesti paigus purunesid sel nädalal soojarekordid. Milliseks kujuneb aga ilm Tallinnas, kohe saame selgust. Öösel vastu laupäeva vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +7 kuni +10 kraadi päeval, vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja laupäevaks kuni 19 kraadi. Öösel vastu pühapäeva vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +8 kuni +10 kraadi. Päeval pilvisus tiheneb, ennelõunal hakkab vihma sadama. Õhtul selgineb ja sadu lakkab. Sooja ootame pühapäevaks kuni 16 kraadi. Öösel vastu esmaspäeva vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +7 kuni +9 kraadi. Päeval vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja kraade esmaspäevaks 15. See oli reede, 15. september Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saate ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Meiega kohtute taas esmaspäev õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!